Hello mayam. Ngasi gi Oiba Rashi Phal pathokserek agi May gi tang 19 2024. Ahanba Rashi asidi Mes. Haksang wakhal thabak thoromda afaba saukhatpa mina mateng pangbiba numitni. Sel phangba pot leiba yaba imungda shanti leiba numitni. Pakhang leisabi singi nungsinagani. Mahiroi singi hotna ningani. Mathangdana Brisa Seksinna honajarabadi afaba phal pangani lam satpa mi loinabadi hai singani thagat piba yamlagani lusingba singna sanbiragani pakhang leisabi singi amata oiragani mahiroi singi lausing hengalagani. Mathangdana Mithun Rashi Asauba thadokba ingna tapna thauram pangthoknaba isana honajagani arapa satpa gari thaubadi seksingani Thauramdi pangthoklagani pakhang leisabi singi mungnagani mahiroi singi wakhal phaksilli. Mathangdana Karkat Rashi Haksang wakhal thabakta afaba saukhatpa mingsat hengatpa maruptagi kanaba phangba ithak thongba singna nungsibiba numitni pakhang leisabi singi mat chanagani mahiroi singi honaningani. Mathangdana Singha Rashi Kalakpa yengsinba leiragani Thauramdi mai pakna pangthoklagani luchingba singnadi chanbiragani sel pithok pisinda hai singani pakhang leisabi singi lau tongnagani mahiroi singi wakhal sarangnagani. Mathangdana Kaina Rashi Haksang wakhal thabak thoramda afaba saukhatpa singthabada yawba luchingba thausinba oiba numitni imungda shanti leiragani pakhang leisabi singi wakhal managani mahiroi singi budi saukhatlagani. Mathangdana Tula Rashi Ingna tapthana thabak pangthoknaba honajagani saudaba phagani warauba leiragani sonthanaba honajagani changjarakpa kangkhaluganu pakhang leisabi singi mungnagani mahiroi singi wakhal changde. Mathangdana Bishak Tinaba singdagi tokhai taba sel satpa mina yengsinba numitni yumda lainingdaba lam chatningba leiragani imungda sarangnagani pakhang leisabi singi mat khetnagani mahiroi singi hotnaningde. Mathangdana Danu Rashi wakhal langba saba numitni thabak achaubadi pangthoklagani matang kuinedagi khanjarakpa pangthoklagani anauba pot leiba yagani pakhang leisabi sing nungsinagani mahiroi singi lausing hengalagani. Mathangda Makar Rashi akanba wahai sizinadaba phagani thausinba thaubu oiba oiragani pangthokningba pangthokpa singthabibada yawba numitni pakhang leisabi singi amata oiragani mahiroi singi budi saukhatlagani. Mathangda Kumba Asauba Khatnaningba warauba leiragani gari tapna thaugani sel pithok pisinda hai singani lam satpa mi tinabadi seksingani pakhang leisabi singi lau tonagani mahiroi singi sarangnagani. Mathangda Min Rashi seksinna honajagani tinaba singdagi tokhai taganba achumbada aranba taba numitni thauramdi pangthoklagani pot leiba yagani pakhang leisabi sing mungnagani mahiroi singi wakhal leitadi. Rashi Phal asibu tabiriba isinau punamakna nungtigi oiba Rashi Phal tabiningadi channel asibu subscribe tawbiyu amadi notification icon da nambiyu.